Je borong nono yakari kelangnai a borok nini bagui gobang mano nokolni mukti khiklai makabnai. Je borong nono tini yakari kelangna ni sai tongkangki nung bono okok sini sesadi. Ang nono belaino hamsaka nung ano je khaimani ang belaino sajaka ne. Tei hambai nini laibo nung omdikheno tongthogui thangri. Ang musungu nung ano mujuta khaiteng. Haifono ang sayumano salsa nung ano muju khayai kapsini kabui nung ano marutugnai. Haifono ang tonggolak afro. Jefufono mukhango smile khai tongdi hakeba munai tongdi. Jeborok nono joli jangnai jeborok nono naslai naini buskango munai se funugdi. Nini munima borong no buthatnai. Nini imang nini musunga agono sekhaidi. Ola bororok sengla nini laibo beri tongoda hanai. Nini laibo chela tongoda hanai. Bororok sengnai nengtamu khaikia nengtamu success sengkha abase nono sengnai hani bagino nini life no se success namgradi jefro bukhabayo haika yakari klangjago afro gobang borong no sawo neng bini sai kaham no manai neng bini sai tebo kaham manai hasono afro ani bukhano kebo bujina naya ang afro tamu nai afro ang kaham naya naithok naya afro ang ani hamjak manas nayo botini anu yakari se tongtho khushi ke tongoi tongo hongkake ang tai tamni bono dukho renai ang bono dukho se ro hongkake abo botike ani hamjak makalai kya bini laibo bo tongthogoi khushi ke no tongoi thangte